Gættu hvaða litur? Hvaða litur rólétt? Blár. Ég fraus. Ég ekkert hvað þetta gera. Ég hef aldrei lent í þess aður. Leiðin sem ég var að springa. Hefðum sem það bara átt að segja það, ég er að springa. Það eina sem ég gat sagt var, já, blár er nú fýnn litur. Og þetta er dagurinn, dömur mínar og herrar, sem að allt breytist. Nýtt tímabil hófst í hjónabandinu. Upp frá þessum degi get ég fullyrt að ég hef aldrei sagt konunni minni nokkurt skapaðan hlut sem að hún ekki vissi fyrir fram. Hún fréttir allt fyrst. Líkami konunnar er nefnilega bara svona eins og ein stór meðgöngu minnist tafla. Svona aldagömul uppsöfnu þekking. Þetta bara er í þeim. Og valla getur þetta talist í jafnrétti. Verðum við ekki eitthvað að laga þetta ef við ætlum að minnka þekkingabil kynjara þegar kemur að barninn? Ég með tillögu, eins og bara til dæmis það ef að við karlmenn fengjum að tilkynna óléttur að fyrstir. Ástu mín, fáðu sætiskann. Það er hérna ákveðið mál sem ég er farin að finna á mér. Af hverju þú ert orðin svona framstæð? Þú ert ólétt. Fyrst eftir að maður er búin að fá stóru fréttnar veit maður ekkert hvern maður á að vera. Maður labbar um svona í hálgeri vímu og langar að segja öllum að það má ekki. Fyrir eftir þrjá mánuði. Það er eitthvað lög sem ykkur samtíð, við ekki eitthvað samtíð þau lög og þau bara erum. Auðvitað náttúrulega, svo sérstætt, þegar við karlmenn, leið og við erum búin að fá þá hreint að konan okkur rólétt, þá breytumst við bara strax á augabragði í svona öryggisverði. Svona secret service gæja, alltaf á vakt. Samt labba konan bara með eitt lítið sæði, já, já, það breytir engu maður. Ég og konan að labba niður bankastrætið, allt í góðu, gömul kona opna bílhurð, bap, bap! Sérðu ekki að það er bullandi ólétt kona að labba hérna niður bankastrætið? Gjörðu svo vel, elskan. Þú býrð ekki einu á höfuðborgarsvæðinu.